Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq, dèshv́ng vrá pvlacè kv́mnøt nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut, 7 ciq kèní 9 ciq vdùng taqkèní íe. Herod koqkv́m nøtbùm we. Yesuí wàò we shvngbe svng vbì wál tiq wál dú Herodní tá bǿà kvt, ang nø gvzà vtiq nø nøtbùme. Kadø íe wani, Yohan dvshá nø shì yv́ng kèní zun lúngì we íe wa vsvng tiqmaqí shø̀ nòe. Kadø íe wani, Yohan dvshá nø shì yv́ng kèní zun lúngì we íe wa vsvng tiqmaqí shø̀ nòe. Tiqmaqí nø Eliya ni dvtv́nshì daqì wae. Vrá tiqmaqí nø darì kàcutshúrì tiq pè zun lúngì we íe wa nø shø̀ nòe. Herod nø Yohan svng nø ngàí vgo tutnvpmà, ngàí tá ngò we yadv́ng pv̀n wàò we yapè nø kagǿ í ma wa nø Yesu svng yv́ng lúnlv́m tvrà láòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngsvròng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.